Good morning, my dear students. Next, biotic components. What is biotic? That means it is otherwise called living components. These components include all the living elements of the ecosystem, wise the plants, animals, and microorganisms. The assemblage of these living components in an ecosystem is also called biotic community. The biotic community of an ecosystem includes three different groups of interdependent populations of the organisms, that is producer, consumers, and decomposers. Producers, who is producers? The plants, that is the autotrophic nutritions, that is already you are studying in 7th standard. Green plants are called the producers. Consumers is nothing but animals. Animals is called the consumers. Next, decomposers. First, producers or autotrophs. Already you are studying in 6th standard or 7th standard. What is photosynthesis? The plant take carbon dioxide and water in the presence of sunlight and chlorophyll and give out oxygen by the process is called photosynthesis. It is otherwise called autotrophs. All the plants, that is in blue green algae also, அதாவது பாசி, அதுவும் பச்சை கலரில் இருக்கா, பச்சையம், that is the chlorophyll content. chlorophyll எதுலலாம் இருக்கோ பச்சை நிறமிகள் அதெல்லாம் அந்த என்ன செய்யும்னா photosynthesis process நடக்கும். அப்போ இந்த லீவ்ஸில் ஃபுட்டு அண்டர் த டைனி போர் ப்ரெசன்ட் அண்டர் த சர்ஃபேஸ் ஆஃப் த லீவ்ஸ், அங்கே தான் ஸ்டொமேட்டா இருக்குது, அது மூலமாக ஃபுட் ப்ரிப்பரேஷன் தருது, ஃபோட்டோசிந்தசிஸ் ப்ராசஸ் நடக்குது. எக்ஸாம்பிள் என்ன சொல்லலாம்னா ப்ளூ கிரீன் ஆல்கேன்னு சொல்லிக்கலாம். பிளான்ட்ஸ் எல்லாமே யார்? ப்ரொடியூசர்ஸ். Producers or autotrophs. Producers are those organisms which can prepare their own food from simple inorganic substances. Producers include all green plants, blue-green algae, that is cyanobacteria, some bacteria, and free-floating autotrophic living organisms known as phytoplanktons. All producers contain photosynthetic pigment like chlorophyll, chlorophyll A and B, xanthophyll, carotenes, through which they drop solar energy and synthesize their own food by the process of photosynthesis. A physiological and biochemical process. Due to this, they are also called producers. Plants form other complex organic molecules like starch, proteins, and lipid from glucose, carbon dioxide plus water in the presence of sunlight and chlorophyll, and give out food or sucrose plus oxygen. During the process of photosynthesis, enough amount of oxygen is released, which is utilized by animals for breathing and is responsible for existence of life on the earth. Producers are the autotrophic organisms in the ecosystem upon which other organisms depend for food. The food synthesized after completion of photosynthesis is not only necessary for autotrophs, that is the green plants, but also for photosynthesis. The food provides both body building chemicals and energy to the organisms. So, autotrophs utilize the solar energy and convert into chemical energy, that is the food, during the process of photosynthesis. Due to this property, that is the conversion of solar energy into chemical energy, the plants, that is the producers, are also known as the transducer or converters. Functions of producers. First, they trap solar energy and convert into chemical energy. Next, they produce food from inorganic raw material and utilize it for the metabolic activities. These provide food and energy to the other biotic components also. Next, they initiate the food chains. Last, finally, they maintain the concentration of oxygen and carbon dioxide in nature by absorbing carbon dioxide and releasing oxygen through photosynthesis. Next, consumer. Consumer is nothing but consumer is otherwise called heterotrophs. Heterotrophs means what? They cannot prepare their own food. They depend on one another. All the animals, examples, all the animals including human beings. They depend on other organisms for their food. All animals are included in this category. All animals depend on plants directly or indirectly for their food requirements. We can say that the animals or organisms that are unable to synthesize their food and therefore utilize the material stored by producers or other animals are called consumers or heterotrophs. Consumers are of four types: primary consumer, secondary consumer, and tertiary consumer, and quaternary consumer. First, primary consumer. Primary consumer is nothing but it is otherwise called herbivore. What is herbivore?
herbivore lower classல படிச்சிருப்பீங்க. herbivoreனா the plant eating animals are called herbivores. And plant eating animals, it is primary consumer or animals which eat plants or plant pods. They are also called herbivores. They are also often called as key industry animals because they feed on plants and convert them into animal matter. The common herbivore of terrestrial ecosystem are example cattle, deer, goat, rabbit, cat, rats, mice, grasshopper, etc. The most common primary consumer of aquatic ecosystem are snails, mosquitoes, larvae, tadpole, tortoise and zooplankton, that is small free floating animal, etc. Secondary consumer is nothing but it is carnivore. Carnivore means what? Flesh eating animals are called carnivores. The animals which feed on primary consumer are called secondary consumer or primary carnivores. The carnivores are those animals which feed on flesh of other animals. The example of secondary consumers are cat, dog, foxes in case of terrestrial ecosystem, and small fish, water bodies, frog, water beetles, frogs in aquatic ecosystem. Then tertiary consumers are secondary carnivores. Those animals which feed on primary carnivores are called tertiary consumers or secondary carnivores. For example, owls, snakes, wolves, etc. in terrestrial ecosystem and several large fishes in aquatic ecosystem. Last, quaternary consumer. These include largest carnivore which feed on the tertiary consumers or secondary carnivores. The top carnivores are the last carnivores are the last order of carnivore which are not preyed upon by other animals due to their peculiar features such as their size and agility. The most common examples of top carnivore are lion, tiger, eagle and hogs. Next, omnivores. Omnivores means that is both eating animals, plants and animals. The animals which eat both plants and animals are called omnivores. For example of omnivores include human, cockroach, crow, bear, dog, cat, etc. The omnivores are also called the double consumers. Next, decomposers. டீகம்போசஸ் இல்லைன்னா நம்ம வந்து என்ன செய்யாதுன்னா அந்த குப்பைகள்லாம் என்ன செய்யாது, இட் வில் டீகம்போஸ் ஆகாது. அந்த ஃபாரஸ்ட் வந்து 7th படிக்கும்போது ஆல்ரெடி படிச்சிருக்கீங்க. ஒய் தேர் இஸ் நோ வேஸ்ட் இன் அ ஃபாரஸ்ட். ஏன் ஃபாரஸ்ட்டில் வந்து இப்போ நம்ம வீட்டிலலாம் குப்பையெல்லாம் செய்கிறதா, அதுமாதிரி ஃபாரஸ்ட்டில் வந்து ஏன் அவ்வளோ லீவ்ஸ் எல்லாம் ஃபால் ஆகி விழுது, பட் ஆனால் ரொம்ப வந்து குப்பைகள் இல்லாமல் வந்து அப்படி ஆகுதுன்னு சொன்னால் அந்த லீஃப் ஃபால் ஆகுறது, அனிமல்ஸ் ஹண்டிங் வேட்டையாடுறன்னு ஒரு அனிமலை ஹண்ட் பண்ணி சாப்பிட்டுட்டு ரிமைனிங் வேஸ்ட்டெல்லாம் அப்படி போட்டு போயிடும். அதெல்லாம் ஆஃப்டர் 15 days வித் த ஹெல்ப் ஆஃப் பாக்டீரியா it will decompose after 15 to 20 days it will decompose. So decompose to produce manure. அந்த மேனர்லாம் திரும்ப என்னது அந்த மரங்களுக்கு உரமாக மாறுது. அப்போ ஸோ தேர் இஸ் நோ வேஸ்ட் இன் அ ஃபாரஸ்ட். அந்த மாதிரி தான் டீகம்போசர், நமக்கு பாக்டீரியா அதெல்லாம் டீகம்போசர்லாம் இல்லைன்னா நம்மளால் என்ன பண்ண முடியாது, இந்த குப்பைகள்லாம் மக்காது, குப்பைகளெல்லாம் மக்காயி நமக்கு மேனராக உரமாக மாறாது. ஸோ அதுவும் decompose is very important. The decomposers, saprotrophs. These include microorganisms which degrade and feed on dead and decaying bodies of producers and consumers. These are also called micro-consumers. They are also heterotrophic organisms which live and feed on dead organic matter. Opposite to consumers, decomposers do not ingest their food, but they secrete various kinds of enzymes from their bodies into dead and decaying plant or animal remains. These extracellular digestions of the dead remains leads to the release of simpler inorganic substances. This process is called mineralization, which is important for recycling of inorganic nutrients. Due to degradation of organic remains, decomposers are also called reducers.
The examples of decomposers are certain bacteria and fungi. The bacteria which act as decomposers are generally called pure putrefying bacteria. They absorb some of these similar substances for their own maintenance and release the remaining into the soil, water, and air to be used by the producers again. The function of decomposers: they help in decomposing the dead bodies of plants and animals and thus act as natural scavengers. If the decomposers are not present, all life will ultimately chase and the earth would be a heap of dead organisms. Next, food chain. Food is the source of energy for all living beings, but most of the living organisms cannot synthesize their food by themselves, so they depend on the other organisms. All living organisms, producers and consumers, are linked in a systematic chain according to their feeding modes. Thus, in an environment, there is a continuous flow of energy in the form of food from one component to other component of an ecosystem. This is called a food chain. In a grassland, there are a lot of green plants, that is, herbs, shrubs, and trees. These plants produce food through photosynthesis. The autotrophs, example grass, are eaten up by herbivores, that is the primary consumer. For example, deer. The herbivore are eaten up by a flesh-eating animals called carnivores, secondary consumers. For example, lion. அப்போனா கிராஸ் என்ன சாப்பிடுது, டீர் சாப்பிடுது. டீர் என்ன சாப்பிடுது, லயன் சாப்பிடுது. அதான் ஃபுட் செயின். So, we find that there is a sequence in which one organism eats the other organisms. This sequence being from the producer and continuous to herbivores and carnivores and even top carnivores. Decomposers are often omitted in food chain because they operate at all the levels of a food chain. The sequence which shows the passage of food energy from one organism to another is called a food chain. We can also define food chain as the definition of the food chain. The sequential interlinking of organisms involving transfer of food energy from the producer through a series of organisms with repeated eating and being eaten. Various steps of the food chain where transfer of food takes place are called trophic levels. A food chain always being with a producer that forms a base on which the food chain is built. Next, trophic level. You see the diagram, nutritional relationship among various biotic components of an ecosystem. First, producer. Producer is the autotrophs. Second, primary consumer, that is herbivore. Next, primary consumer is the secondary consumers. Last, tertiary consumer is the secondary carnivores. Then last, tertiary omnivores. Decay products and excretions all are linked to what? Decomposers. Next, trophic level. The energy flow from one organism to the other is a food chain. The trophic level of an organism is the position it occupies in a food chain. The word trophic is derived from the Greek word tropy, referring to food or feeding. We can also define trophic level as distinct sequential steps in the food chain where transfer of energy occurs. The trophic level can be represented by numbers starting at level 1 first with plants. Further trophic level are numbered sequentially according to how the organisms is placed in the food chain. The number of organisms in each trophic level goes on decreasing as we move ahead. Producers are maximum in number and therefore occupy the base of the pyramid.
First base of the pyramid is called the producers. That is the first trophic level. Pyramidல the base தான் என்ன சொல்றோம் நம்ம first trophic level, that is the T1 trophic level 1. At every trophic level some energy is dissipated as heat and thus available energy decreases at each successive level. The plants eaters, that is the herbivores or primary consumer, occupy the second trophic level. Second trophic level T2 என்னன்னு சொன்னா herbivores are primary consumers. The flesh eating or primary consumers which prey on herbivore occupy the third trophic level or secondary consumers. The T2 அதாவது T3 என்ன சொல்கிறோன்னு சொன்னால் secondary consumer வந்து third trophic levelல இருக்குது. Next trophic level or secondary consumer level. Next the larger carnivores which feed on primary carnivore occupy the fourth trophic level, that is the T4. The last order of consumers which are not further preyed by other organisms occupy top trophic level. They may be at T4, 3, 4 or 5. Next, food web. A large number of different communities of living organisms exist in an ecosystem. Each organism is generally eaten by two or more kinds of organisms, which in turn are eaten by several other organisms. We have studied in the previous section that in the same grassland there can be many food chain. The food chain are interconnected through organisms which are found in more than one food chains. Thus, instead of a straight line food chain, the relationship can be shown as an interconnected network. A large number of interconnected food chain is an ecosystem is called food web. We can define food web as a network of interconnected food chains operating in an ecosystem which shows feeding relationship among different organisms. This is the definition of food web. Each food web consists of a number of integrated pathways. Let us consider a simple food web in a grassland. For food web consists of the following 5 food chain, that is plant என்ன சாப்பிடும், rabbit என்னது hawk. நெக்ஸ்ட் லெவலில் plant வந்து என்னது சாப்பிடும்னா mouse to hawk. Then plant grasshopper, lizard, hawk. Then the plant grasshopper, frog and hawk. Then the plant grasshopper, frog, snake, last finally hawk. We know that all the food chains which occur in nature do not function in an isolated way. They all are integrated because every organism can be eaten by two or more than two organisms. For examples, in the food web discussed, the plants are eaten by rabbit, mouse and grasshopper. Mouse is eaten by hawk and snake. The hawk eats rabbit, mouse, frog, lizard and snake. If for certain reasons the population of mice is reduced to a great extent, then the hawks will not perish, as they can feed on other animals or also like rabbit, snakes, lizard, etc. So we can say that a food web provides all alternative pathway of food for every organism. Food web also make the ecosystem more stable because of more alternative pathways of food it provides to the ecosystem. In natural ecosystem like forest, pond and lake, there are more food alternatives for an organisms in comparison to the artificial or human-made ecosystem like cropland, like a cropland. So the natural ecosystem shows more stability than the artificial ecosystem. Here you see the diagram, a complex food web. They are formed by the interlinked food chain. Significance of the food web in nature.
Food web helps in ecosystem developed. Food web provide alternative pathway of food for each organisms in the ecosystem. More food alternative provided by the food webs give greater stability to the ecosystem. Finally, the food webs prevent the overpopulation of pecuntive species, that is organisms which produce a large number of offsprings of plants and animals. Next, biological magnification. A number of harmful and toxic chemicals like pesticides, weedicides, rodenticides, and industrial effluents accumulate in the body of an organisms in the food chain. This is called bioaccumulations. These chemicals get concentrated at each trophic level due to repeated supply by the lower trophic level and their non-biodegradable nature. So the chemicals reach to the highest trophic level by a series of predator relationship. So the biomagnification can be defined as the process whereby the tissue concentration of a contaminant increases as it passes up the food chain through two or more trophic levels, or the phenomenon which involves the progressive increase in the concentration of harmful chemical substances, that is the non-biodegradable, for example pesticides, in the body of living organisms at each trophic level of food chain is called the biomagnification. The biomagnification happens because of accumulation of very toxic chemical elements, that is a substance in the body of an organisms which cannot be metabolized or extracted or excreted and thus is passed on to the next higher trophic level. The process is well recognized for DDT and mercury. You have already read in class 9 the farmers and horticulturists use a number of chemicals like pesticides, weedicides, and fungicides for protecting their crop from pest, weeds, fungal, and bacterial pathogens. Most of these chemicals are non-biodegradable. For example, DDT is an insecticide having degradation rate of only 5% per annum in the soil. Such chemicals are called the persistent or non-biodegradable. They enter food chain through soil, water, or direct passing into the plants. Similarly, several poisonous chemicals are related by industries as effluent. For example, mercury, arsenic, nickel, cadmium, etc. These chemicals are also contaminate soil or water bodies and find their way into the plants, thus entering the food chain. For example, ஒரு பாண்ட் அல்லது லேக் இருக்குன்னு வச்சுக்கோங்க. வாட் இஸ் பயாலஜிக்கல் மேக்னிஃபிகேஷனா? பாண்ட் ஆர் லேக். அங்கே வந்து இந்த மாதிரி ஃபார்மர்ஸ் வந்து எக்ஸசிவாக வந்து நம்ம அந்த ஃபீல்டில் வந்து வீடிசைட், பெஸ்டிசைட்ஸ் இதெல்லாம் பண்ணும்போது ரிமூவல் ஆஃப் வீட்ஸுக்காக வந்து அவங்க வந்து ப்ரொடெக்ட் பண்ணுறதுக்காக, பாதுகாக்கிறதுக்காக அடிக்கிறது வந்து எக்ஸஸ் ஆஃப் வந்து நியர்பை பாண்ட் ஆர் லேக்கில் வந்து மிக்ஸ் ஆகும். அப்படிங்கும்போது அங்கே மைன்யூட்டாக இருக்கிற மைக்ரோ ஆர்கனிசத்தில் இருந்து, அதாவது பைட்டோ பிளாங்டான்லேருந்து ஜூவோ பிளாங்டான் வரைக்கும், பிளான்ட்டில் ஆரம்பித்து அனிமல்ஸ் வரைக்கும் அங்கே இருக்கிற வந்து இன்டர்லிங்க்கு. இப்போ ஃபார் எக்ஸாம்பிள் அங்கே வந்து பைட்டோ பிளாங்டான்னா என்ன, ஒரு பிளான்ஸ் எடுத்துக்கிடுவோமே. ஃபார் எக்ஸாம்பிள் ஒரு கிராஸ் இருக்குது அந்த பாண்ட்லனா, அதை சாப்பிடக்கூடிய என்ன சாப்பிடும், அதில் இருக்கக்கூடிய ஃப்ராக் அந்த மாதிரி சாப்பிடும். அதை வந்து ஒரு ஃப்ராகை வந்து என்ன சாப்பிடும், அடுத்து அங்கே இருக்கக்கூடிய வந்து அனிமல்ஸ் சாப்பிடும்போது அப்படியே ஒன்று ஒன்றா வந்து ஒவ்வொரு ஃபுட் செயின் வந்து இன்டர்லிங்கம், 1 or 2 வந்து இன்டர்லிங்கம். இது வந்து ஃபுட் செயின் மூலமாக பரவுது. இதை தான் நம்ம என்ன சொல்கிறோன்னா பயாலஜிக்கல் மேக்னிஃபிகேஷன் அப்படின்னு நம்ம சொல்கிறோம். The plants are eaten by herbivores, so the chemicals move into the body of herbivores. The herbivores are consumed by carnivores, so the chemicals get transferred into the bodies. The omnivores eat plants as well as animals, so the chance of these chemicals entering
into their body through the food chain or maximum. At each trophic level, the chemicals get accumulated due to non-degradation and repeated supply from lower levels. The human occupy the top level in any food chain, and thus the concentration of chemical becomes maximum in their bodies. Okay, thank you students. Next, biodegradable waste. The waste that can be degraded on broken down into simple and complex substances by biological or microbial action are called biodegradable waste. These waste include domestic waste, sewage, vegetables and fruit peels, wood, paper, hay, etc. Livestock waste, cattle dung, animal bones and hides, agricultural residues and several industrial waste. All these substances are degraded easily by the action of a certain specific microbes. The specific microbes, bacteria and fungi, secrete certain enzymes which break down complex organic substances to simple ones. These simple organic substances are again taken by plants. Biodegradable waste do not cause much harm if degraded quickly. These waste cause pollutions only when they are added in the large amounts than their rate of degradation or decomposition. Next, non-biodegradable waste, the opposite reaction. That means the substances which are not break down with the help of microorganisms are called the non-biodegradable waste. The waste that can be break down into simple and complex substances by the action of microbes in nature are called non-biodegradable substances. For example, glass, plastic, aluminium cans and the radioactive substances, synthetic polymers, heavy metals, that means lead, arsenic, cadmium, mercury. Then pesticides, DDT, that is dichloro, abbreviation of DDT abbreviation is dichloro diphenyl trichloroethane. PHC, benzene hexochloride, and then aldrin organic phosphate, lint, that is the lintane, then etc. Last, depletion of ozone layer. The oxygen, that is the oxygen molecule வாய்ப்பாடு, that is molecular formula is O2. Addition of one oxygen in the presence of ultraviolet radiation, so it gives O3. O3 is the formula of ozone layer. ஓசோன் லேயர் உங்களுக்கு தமிழ்லேயே நான் வந்து எக்ஸ்பிளைன் பண்ணியிருந்தேன். அல்ட்ராவயலட் ரேடியேஷன் வந்து நேரடியாக நம்ம வந்து பூமிக்கு படுறதுக்கு முன்னாடி என்னென்னா அந்த ஓசோன் லேயரில் பட்டு ஒன் ஆஃப் த லேயர், இப்போ ஸ்ட்ராட்டோஸ்பியர், அயனோஸ்பியர், மீசோஸ்பியர் அப்படின்னு ஸ்ட்ரோபோஸ்பியர், அதெல்லாம் நிறைய சோமனி ஸ்பியர் வந்து இருக்குது. அது மாதிரி ஒன் ஆஃப் த லேயர் தான் என்னது நம்ம ஓசோன் லேயர். அந்த ஓசோன் லேயரில் வந்து சூரிய ஒளி, இப்போ சன்லைட் பட்டு நமக்கு பூமிக்கு வரும்போது என்ன ஆகும்னு சொன்னால் நமக்கு எந்த ஒரு எஃபெக்ட்டும், பூமிக்கு எந்த ஒரு பாதுகாப்பு, எர்த்துக்கோ அல்லது ஹியூமன் பீயிங்ஸ்க்கு, அனிமல்ஸ் அந்த மாதிரிலாம் வந்து எதுவும் அஃபெக்ட் ஆகாது, சஃபர் ஆகாது. ஆனால் இது இப்போ என்ன சொல்லியிருக்காங்கன்னா, இந்த பிளாஸ்டிக்ஸு, அப்புறம் வந்து ரெஃப்ரிஜிரேட்டர், இந்த ஏசி அதெல்லாம் நம்ம யூஸ் பண்ணுறதுனால என்னென்னா அதில் உள்ள சிஎஃப்சிஎஸ்னால் என்னது, குளோரோஃப்ளோரோ கார்பன்ஸ். ஐயோ, அப்போ அதுலேருந்து வரக்கூடிய குளோரோஃப்ளோரோ கார்பன்ஸ், தட் இஸ் சிஎஃப்சிஎஸ் வந்து என்னவாகுதுன்னா மேலே போய் வந்து அந்த லேயரை ஃபுல்லாக விலகிடுது. அதாவது ஹோல் அப்படிங்கிறாங்க, ஹோல்னால் ஓட்டை அந்த மாதிரிலாம் கிடையாது. அந்த லேயர்ஸ் வந்து அந்த பிளேஸை விட்டு நகர்ந்து மொத்தத்தில் அந்த லேயரே இல்லாமல் இது. அப்படிங்கும்போது சன்லைட்லேருந்து டேரெக்டாக வரக்கூடிய நமக்கு கிடைக்கக்கூடிய அந்த அல்ட்ராவயலட் ரேடியேஷன் நம்ம மேலே படும்போது என்ன ஆகும்னா, கிளைமேட்டிக் கண்டிஷன்ஸ், மெயினாக எர்த்து மேலே படும்போது என்னன்னா கிளைமேட்டிக் கண்டிஷன்ஸ் சேஞ்ச் ஆகும், பருவகால மாற்றங்கள் உருவாகும். இப்போ கிளைமேட்டிக் கண்டிஷன்ஸ்னால் இப்போ வந்து மழை பெய்கிற நேரம் கரெக்டாக பெய்யாது, ரெய்னி சீசனில் ரெயின் இருக்காது. இப்போ அதே மாதிரி எதிர்பார்க்காத விதமாக நமக்கு மழை அதிகமாக மழை பெஞ்சுதுன்னா ஒன்று வெள்ளம் வர்ற அளவுக்கு மழை பெய்யும், அப்படிலாம் மழையே இல்லாமல் வறட்சியாக இருக்கும். இந்த மாதிரி வந்து கிளைமேட்டிக் கண்டிஷன்ஸ் வந்து சேஞ்சஸ் வந்து உருவாக்கக்கூடியது. நாட் ஒன்லி கிளைமேட்டிக் கண்டிஷன்ஸ் பட் ஆல்சோ த ஹியூமன், என்ன சொல்லலாம்னா ஸ்கின் டிசீஸு, ஆல் அனிமல்ஸ் இன்க்ளூடிங் ஹியூமன் பீயிங்ஸு என்னென்னா அஃபெக்ட் பண்ணும். ஸ்கின் கேன்சர், ஸ்கின் அலர்ஜி, இந்த மாதிரி வந்து தோல் சம்மந்தப்பட்டது. அப்புறம் எல்லாமே நமக்கு வந்து அல்ட்ராவயலட் ரேடியேஷன் டைரெக்டாக இருக்கிறதுனால
நமக்கு வந்து இதனால் ஓசோன் இதை தான் நம்ம ஓசோன் டிப்ளீஷன் சொல்கிறோம். இந்த மாதிரி இல்லாமல் நம்ம இயற்கையாக என்ன செய்யணும்னா மேக்ஸிமம் இந்த பாலித்தீன் பேக்ஸு இதெல்லாம் யூஸ் பண்ணாமல் பிளாஸ்டிக்கு பதில் பேப்பர் மேடு அந்த மாதிரி வந்து நம்ம யூஸ் பண்ணால் ஓசோன் டிப்ளீஷன் அதிலிருந்து நம்ம என்ன செய்யலாம், பாதுகாக்கலாம். இதுதான் வந்து டிப்ளீஷன் ஆஃப் ஓசோன் லேயர். ஓகே, இந்த ஓசோன் இஸ் an isotope of oxygen having 3 atoms of oxygen, that is O2. It is a poisonous O3, that is it is a poisonous gas present in little amount in the lower atmosphere called troposphere. A large amount of ozone is present in stratosphere. In stratosphere, ozone is formed by the action of ultraviolet radiations. That is, the UV rays split oxygen molecule into atomic oxygen. The oxygen atoms produced are very reactive. Each of them reacts with an oxygen molecule to form an ozone molecules. That is O2 in the presence of UV rays, O plus O. Then oxygen molecules additional of, that is means O2 plus O in the presence of ultraviolet radiation gives O3, that is the ozone molecule. The concentration of ozone is maximum throughout the 23 to 25 kilometer above equator and 11 to 18 kilometer above the poles. This rich zone of ozone has its stratosphere is called the ozone shed or ozone layers for ozone sphere. This ozone layer is important for living beings as it prevents harmful ultraviolet radiation, that is the UV rays from reaching their earth's surface by absorbing most of the ultraviolet radiations. Ozone sheds intercept high energy UV radiations and allows the low energy UV radiations to reach the surface of earth. The high energy UV radiations stimulate photodissociation of ozone into molecular and nascent oxygen. These combine and produce ozone again. That is O3. The ultraviolet radiations gives O2 plus O. The destruction and the formation of ozone molecules balance each other in the normal conditions, which result in effective absorption of UV rays in the stratosphere and prevent them from reaching the earth. It has been found that the amount of ozone ozone layer is getting reduced, causing thinning of the shell day by day. The thinning of ozone layer is called the ozone depletion. The amount of the ozone began to drop in 1980s. It was first discovered in 1985 in Antarctica during spring